faoin go chun Gluais inné, agus bhí rád bhfuil gomíonn sí le feiceáil I leabhar de ólimóirí go minic san Gaeilge. Áit eile bhfuil Gluais ní le feiceáil, nás na lámhscríbing. Ar an móirí nar a bhíonn chríostaíocht á scapa meas na Léinn, bhí manach éireannacha I chur futhach ar an móirí agus I gcobar os na manisteacha. Bhíoch tíoch san na leideanna á ggópáid acu, agus go minic nar dhéanadí sé sin, chuiridís nóta beag mínithe ar imime lehamig nó ag buna lehamig I míniú in tíochs a bhí sa leidean ach I ócrain Gaeilge. Is faointe anna luachmhar í seo a léironn do an cén chuí I scríbtí agus sa labhraítí antanga ag an áil. Agus ba é an scoil-icsf Gearmánach Johann Caspar Zeus a tháinig ar na Gluais seo an chéadúir agus d'oibrigh amach gur seanadh Gaeilge I gceist. Agus chabhar sé sin Léinn an teann sin éiscint.